Helo, Cymraeg, James Berry dwi, a dwi'n tiwtor ac yn gweithio dros addysg Oedolion Cymru a Learning Wales. Dwi wedi bod yn tiwtor ers 20 mlynedd wan. Dechrau off yn slo bach ac rwan dwi'n dysgu pob wythnos. Dwi'n mwynhau be dwi'n neud. Dwi gen i lles personol allan fod yn tiwtor i Oedolion. Mae'n neud fi'n hapus i helpu pobl ddysgu ac i helpu nhw symud ymlaen yn eu bywydau. Mae'n rhaid i mynd yna a rhoi wers dda, wers ti'n wedi paratoi am, ti'n wedi creu adnoddau am, ti'n gwybod y ffeithiau, ti'n on the ball. Mae bobl yn heiddi, os ti wedi gaddo wneud rhywbeth, mae bobl yn heiddi ti mynd yna a bod yn tiwtor da, y tiwtor gorau ti'n gallu fod. A dwi'n helpu bobl datblygu sgiliau, a dyna beth sy'n bwysig. I mi, dydy dysgu ddim yn stopio pan ti'n 19 oed, mae'n just cario ymlaen. A be dwi eisiau deud a be dwi eisiau neud hefyd ydy annogi bobl i dod ac i dysgu. Stam ot par oed wyt ti. Tyd, dewch, dysgu, mae'n pwysig. A dwi'n dysgu hefyd pob cwrs, pob gwers. Dwi'n dysgu rhywbeth newydd gan y dysgwyr. Oherwydd mae'n sgwrs dwy ffordd ydy. Dydy ddim just one way. Mae'n rhaid i dysgu fod yn dwy ffordd. Dwi'n addysgu oherwydd mae'n pwysig a dwi'n gwneud gwahaniaeth. Dwi'n meddwl. Na, dwi'n meddwl, dwi'n gwybod.